Xov xwm hais txog ICE ntes tib neeg nyob rau New York tau lub as thiv no na. Es kuv muab tshaj rau nej paub hais tias nyob rau lub as thiv tas los no los rau lub caij nyoog no no ces nyob rau sab pem xeev New York pem no ces ICE yeej mus khob qhov rooj ib lub tsev dhau ib lub tsev no lauj, nyob rau qaum teb New York ntawd na. Ces yog yuav muab hais huv tib si tag nrho no ces cov ICE ntawd koom tes nrog cov federal nim no uas tub ceev xwm na, ces lawv mus rau ntau lub county ntawd na. Lawv mus rau Buffalo phwb thib ntawd, lawv mus rau Rochester, cov no yog cov amphawm na, cov county na, lawv mus rau Massena, lawv mus rau Syracuse, lawv mus rau Albany, lawv mus rau Rose Point. Ces yog muab xam ces ib ob peb plaub tsib rau thaj chaw loj loj no yog cov lawv mus tshawb neeg ntes raws zej raws zos ntag lauj nyob rau pem New York na. Ces zoo li cas? Ces lawv ua hauj lwm xaus lub as thiv no lawv ntes tau tag nrho tib si yog 133 leeg nyob rau pem New York. Es muab tshaj nej paub li ntawd na. Raws li xov xwm hais no ces muaj 20 leej mas yog cov tib neeg muaj criminal record na, ho muaj peb tug no ces yog cov neeg tua neeg no lauj, cov lawv ntes tau na. Ho muaj cuaj leeg no ces yog qhov tas lauv tshaj plaws, cuaj leeg ntawd tseem yog cov lawv ntes tau lawv muab xa rov qab txawm siv nyiag kev rov qab tuaj nyob pem lawm thiab no lauj. Keej kawg yog muaj cuaj tug yog hom ntawd no na. Lawv twb remove lawm, lawv twb muab deport lawm tab sis mas tseem tuaj tshwm pem thiab, muaj cuaj tug na. Ho muaj 18 leej no ces yog cov lawv hais tias violate immigration laws, ua txhaum plaub txhaum ntug, txhaum kev txhaum cai, tsis raws kev tsis raws cai nyob rau hauv immigration. Tag nrho tib si lawv muab ntes los mus xaus yog tau 133 leeg nyob rau pem New York na. Ces cov no ces lawv yuav muab xa rov qab mus huv tib si tag nrho. Es muab tshaj rau nej paub li ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kuv muab rov qab tham me me rau nej os. Tej tub ceev xwm nyob hauv nej tej zej tej zog na, los rau lub caij no lawv ib nyuag muaj power thiab muaj amnaj tshaj yav tag os. Ho yog hais tias sheriff department no ces lawv yim huab muaj zog dua yav tag na. Txawm koj yuav muaj cai npaum li cas hais tias koj yuav tsis kam hais lus thiab koj yuav nrhiav lawyer no los tam sim no cov ICE yeej muab power, lawv yeej muaj contract nrog sheriff department na. Ces thaum cov sheriff ntawd lawv ntes tau koj los lawv yeej muaj cai muab koj question thiab xa maj muaj cai muab koj thauj coj mus txog tsheej ib ob xuab moos pov tim lawv hoob kas, es lawv tseem muab koj mop rau ICE tib si tid na. Ces tej no ces lawv ua tau no raws li xov xwm hais na. Yog li ntawd no ces qhov zoo tshaj no ces yus ob tsij nqa yus ntaub ntawv thiab yus ob tsij npaj yus lub tswv yim zoo zoo seb thaum tej nyuag local law enforcement no lawv ntes tau koj no ces lawv yeej muaj maib ib thiab maib ob ntawd na. Lawv yeej muaj plan A thiab plan B os, ces lawv yeej yuav muab koj ntsaws ua tsheb mus tim tej kom koj xyuam xim no na. Es qhov no ces nyias mam li pab nyias tus kheej na, ua tsaug na. Es zoo siab hais tias nej tig los koom peb dhau no thiab. Kuv yuav phab nyas nyas coj nej thiab peb tham txog Donald Trump tej tswv yim thiab Donald Trump lub neej thiab txoj kev ntes neeg mus rau txoj kev sib tw, kev lag kev luam ntuj, txoj kev sib faib noj sib faib haus thiab txoj kev yuav ua cas peb thiaj li nplua nuj mus rau yav tom ntej. Rau qhov niaj hnub tam sim no ces txhob tos ib tug ya saum ntuj los hlub peb lawm, tiam sis koj thiab kuv wb ntag yog ob tug nqis tes na. Yuav muaj los muaj los ntawm yus, yuav pluag los pluag los ntawm yus, yuav tsim txiaj los tsim txiaj los ntawm yus no na. Ua tsaug ntau, mam ntsib nej ib pliag.